hey yazi into ufuna uqwalaselwa guys lezazimenxe manzi ne-medical aid bayayenza into yospeed aba bantu abaya kancinci hayi guys bendi-admithwe eMelomed, hayi guys bendi-admithwe life, bafonini isibhedlele sisibhedlele okusalayo bugula mos. There's no levels to this shit. Fonini isigulane iphanado fonini iDrip yafana nenye. It's not like leyapha eMelomed yiVSOP okusalayo impilo ibinkenenkene imeko yakho ibimaxongo fondini noba ke awuzushawutwa ngabanesi bapha okusalayo bayakuhleba nabo ngelantshi. Wabo Thomo umbonile umanyewu uphinde wazobeleka akabenzi abantwana mntakabayo engathi yabathengisa, but ke asikho lapho namhlanje mother of 4. It's not like uzawufika pha fonini urhuqa i-queen size bed yakho nelinen yakho uzawufika ulale kulaa bed iyi-1 bekusanobhubha omnye umuntu kuye ekuseni namhlanje. Iwesi kaloku la magxada over 30 fonini elaa xesha umntu yi-beneficiary katata omntana hleli nje bayagula kaloku umntu ufuna umane etsheka ini eMelomed. Soloko benxibela bhuti ngathi umntu uzawuhamba enyangeni bayithanda nyhani osisinomaxabiso mosilamuni bhuti fonini umntu wajayiva nje weekend yonke sekrunekile. Abantu bakudala kaloku abayafoni bachwecola i-arthritis amathambo afragile, but ke asikho lapho namhlanje man guys. Anazi ke nizingcaphephe apha nonke nine-PhD uzathi hayi Thobz ayomuntu bhuti leya if loo nto yiyo fonini okusalayo yazi bandithetha ngantoni, but ke wethu guys ngabantu nabo abasisi mani abazungaguli ke aba-abuse oogerms no-polmed babo.